man, now you want to talk to anyhow. If I not give you kidney problem, you know say dem no call me lion killer. You, all those your children, all those your children. Now you go dey carry am go hospital from one hospital to one hospital from one. Watch your back, oh, because for that insultive way wey you use for Apostle Justice Suleiman, life no fit better for you again. Dey hear me so? Anything wey go make you happy, if we hear am, go spoil am. Na me talk am. Ya gbe no ko ya gbe no ke ko de. O ka ga mo bo gbokuta won mo nya. Akura ga kuro yu ya mo ta ga mi pe de ge ge la igbe. Omo no ti ko na yo yo ko o poli mo e mo lele. O ga ge bo ti e ge egbe, o ga ge egbe. E ge ti o ga we no interpret o se me yo igbe. Etimaya, o ga se me yo igbe. Na Suleiman head na go kill you. All your investment, you never start to, you go sell your property, you go sell the one wey you buy. Your music, you go dey sing, e go dey useless for people ear. Say na lie, na lie, na lie, na lie. Your first album wey you take sing before wey you dey talk, your first album, everything you sing for that album no be lie. Lie. You will be king of liar. Everything you sing for the album, your first album, all na lie. You will be king of liar. You come out. You have the effrontery too. You no just know who. See, una get luck. Na get luck. So the man quiet now. Now make una dey use am take dey cash out, take dey do. One who if he don die go come and blow. Who don dey die go come out say na Suleiman wan make am die. You now you wan start. Go see this idiot wey Muri pay, Portable. I think you see as he career don reduce. He come down, he press, he press. You no know wetin make am press. Go and ask. Press. This your old age now wey be say you go dey try make the thing wey you don say you invest make you eat am. You wan use am treat sickness. You wan use, I no tell me you apologize o, but na thunder go kill you, Timaya. Yes, you Timaya, you no go die well. Gwale keruwe wuyi anyi. You know, they know before they go call now 3 days. They say he has been here for 3 days. He has been dead for 3 days. They say, ah, only you one you go dead. Say heart attack now go kill you for saying Apostle Suleiman lie too much. Me lie kill your head. God punish your generation. If I catch you anywhere near Benin, whether you dey drive pass o, if I catch you, I go tell me they beat you. That way they go beat you blue and black for that word wey you talk. Talk another one o. No, make sure say you no stop there, because since you want trend, I'll tell the old bloggers now. Make they help me push you come out, because your name no dey on social media again. So you need to reign now. We go give you blogging. Wa fian wa gbon, idiot. Guys, so abeg make una no vex o. Una really sure say this Apostle Blogger Cassie na pastor? Because wetin make me dey ask be say the kind bad bad curse, bad bad word when e dey come out for im mouth, you understand? We no know wetin happen between Timaya and Apostle Johnson Suleiman when e be say Timaya come carry this write up put for social media. Una know say Cassie dey always dey call Apostle Suleiman his spiritual father. Na im Cassie come out o, dey give am to Timaya woto woto. Wetin pain me pass na those e children wey be say e use mouth touch. Ah, na all this one make people no dey gree go church again o. Just imagine na, I go go church, dem go dey curse Ogun on top of church, dey on top of altar, dey curse different different type of thing. I better sit down for my house. You understand? Just imagine. Abeg, Blogger Apostle Cassie, we wan really know whether you be really pastor abi or you be traditional pastor, because as that Eddie wey dey TikTok just dey come out now come dey talk say he be pastor wey dey do juju, everybody just know that one, but you, we no know the one wey you be. Abeg, no vex, come out make you come tell us whether you be native doctor pastor, make everybody know, because the kind curse, ah, man of God, the tear boveri o, uwe no ma afiawu o come, the thing shockalize me o, my people. Abeg, if e be say una no understand all those kind heavy heavy old people curse when Cassie begin dey curse, make una carry this video. If e be say una no be Benin, give Benin person, e go translate am for una, tell una wetin that thing mean. E no good o, e no just good. Apostle Blogger Cassie, abeg, change your ways and change your doings. Make I leave una for here, make una share this video, make e go wide. See you all on our next one. Bye, guys.